Bien, هنشتغل exercice. On va travailler un exercice d'application sur le circuit RL. Détermination de l'inductance d'une bobine. Détermination de l'inductance d'une bobine. Dans ce circuit, dans le but de déterminer l'inductance d'une bobine, de résistance négligeable, فإذا عندنا l'exercice bobine de résistance négligeable, sa résistance est zéro. بدنا نطلع l'inductance للبوبين. On branche cette bobine, on relie cette bobine en série avec un conducteur ohmique de résistance grand R égale 10 ohms aux bornes d'un générateur G. فإذا وصلنا البوبين على un conducteur ohmique de résistance grand R aux bornes d'un générateur. يعني بالسيركوي هون ما في عندنا غير جينيراتور بوبين و R conducteur ohmique. والبوبين ما عندها résistance. Le générateur G délivre une tension alternative sinusoïdale. يعني هيدا الجينيراتور بيعطينا tension alternative sinusoïdale UAD اللي هي UG égale U maximal cosinus oméga T. فإذا UG égale EM cosinus oméga T هو التنشن délivrée par le générateur. Le UG en volts était en secondes. Le circuit est alors parcouru par un courant d'intensité I. Le circuit est parcouru par un courant d'intensité I. Reproduire le schéma de la figure 1 en indiquant le branchement d'un oscilloscope afin de visualiser la tension UG aux bornes du générateur et la tension UR égale UBD aux bornes du conducteur ohmique. فإذا بدي أرسم السيركوي بدي أرسم الشيما du circuit en indiquant le branchement d'un oscilloscope. يعني on va brancher un oscilloscope sur le circuit pour visualiser la tension UG اللي هي tension aux bornes du générateur اللي هي tension aux bornes du générateur اللي هي UAD. وكمان بدي اقيس التنشن UR on va visualiser sur l'écran UBD اللي هي tension au bord du conducteur ohmique اللي هي UBD. فإذا أنا je dois visualiser sur l'écran de l'oscilloscope UAD et UBD. Comment on branche l'oscilloscope? Pour brancher l'oscilloscope, on relie la borne A à l'entrée Y1, Y1 ou la borne D à la masse. فإذا هون عندنا ال Y1 وهون في عندنا الماس de l'oscilloscope. بنذكر إنه الماس هي ماس وحدة بالأوسيوسكوب ما في غيرها. هي بتكون commune entre les deux voies 1 et 2. Pour mesurer ou visualiser la tension UBD, on relie l'entrée Y2 à la borne B. À la borne B. هيدا هي l'entrée Y2. فإذا هيك بهالطريقة صار sur la voie 1 l'oscilloscope visualise la tension UAD اللي هي UY1 masse اللي هي UAD. Sur la voie 2 l'oscilloscope visualise la tension UBD اللي هي UY2 masse. فإذا هيك بنكون فإذا عندنا هون فينا نقول إنه sur la voie 1 sur la voie 1 sur la voie 1 l'oscilloscope visualise la tension UY1 masse. UY1 masse اللي هي U égale à U. طبعا هون Y1 max هون Y1 وماس يلي هي UAD يلي هي U للجينيراتور. Sur la voie 2 l'oscilloscope visualise Y2 masse
طبعا هون U Y2 ماس Y2 ماس يلي هي U BD يلي هي UR. طبعا هون UR بدي أذكر إنه هي الإيماج دو إي UR يلي هي R فوا إي. طبعا دايما نحن بنذكر فيها. هلا laquelle de ces deux tensions représente l'image de I? أكيد الإيماج de I هي ال UR اللي هي UBD. Pourquoi? Car UR est proportionnel à I لأن UR égale R fois I. C'est la question 2. يعني إذا أنا بدي أحكي عن question 2 هلا هيدا question 1. هيدا question 1. هلا question 2 بنقول UR est égal à R fois I est égal à R fois I. Donc UR est proportionnel à I يعني UR est l'image de I. Donc UR est proportionnel à I. Donc, UR est l'image de I. فإذا UR est proportionnel à I. Donc UR est l'image de I. فإذا الإيماج يعني معناتها ال UBD est l'image de I. فينا نستنتج إنه ال UBD اللي هي UR est l'image de I. Donc UBD est l'image de I. لأنه ال UBD هي UR. Dans la figure 2, l'osciogramme 1 représente l'évolution de UG. فإذا بالفيجور 2 الأوسيوغرام 1 هيدا الأوسيوغرام 1 هيدا الأوسيوغرام 1 représente UG. Sensibilité horizontale هي 5 millisecondes par division يعني une division horizontale هي 5 millisecondes ou une division verticale pour les deux voies 1 et 2 هي 1 volt. Préciser en le justifiant lequel des oscillogrammes 1 et 2 ou 2 est en avance de phase sur l'autre. أكيد من خلال الجرافيك بنعرف إنه الماكسيموم الكورب 1 atteint le maximum avant la courbe 2. حتى الكورب 1 يعني إذا أخذنا بالقلم الكورب 1 بالطلعة هيدي الكورب 1 طالعة والكورب 2 طالعة. الكورب 1 atteint le maximum à un instant avant la courbe avant plus petit que la courbe 2. بالنزلة فينا نقول إذا نازلين هيك فينا نقول إنه la courbe 1 intercepte l'axe des temps اللي هو يعني s'annule avant la courbe 2. Oui. أكيد معناتها الكورب 1 هي en avance de phase. الكورب 1 هي en avance de phase sur la courbe 2. حتى إذا أخذنا المينيموم بالنزلة إذا أخذناهم بالنزلة الكورب 1 atteint le minimum avant la courbe 2. فإذا la courbe 1 est en avance de phase par rapport à la courbe 2. Par rapport à la courbe 2. طبعا هون question 3A. Partie 3A. طبعا d'après la figure, d'après les oscillogrammes, on remarque que la courbe 1, l'oscillogramme 1 atteint le maximum avant à un instant يعني à un instant inférieur à la courbe 2. Dans le même sens. Ou bien فينا نقول إنه la courbe 1 s'annule ou bien 1 s'annule يعني intercepte l'axe horizontal des abscisses des temps يعني avant à un instant inférieur à un instant inférieur à la courbe à 2.
طبعا هيدا الحكي كله dans le même sens. ناخد الكورب dans le même sens، يعني يا اثنيناتهم طالعين يا اثنيناتهم نازلين. Sens dans le même sens. Donc 1 est en avance de phase par rapport à 2 et en avance de phase par rapport à 2. Déterminer partie B, partie I, le déphasage entre les deux oscillogrammes. On va déterminer le déphasage entre les deux oscillogrammes. Le déphasage هو phi en valeur absolue يلي هو 2π fois petit d sur grand D. لحتى نطلع الديفازاج بنضرب le petit d اللي هي le nombre de divisions qui sépare les deux courbes lors de leur intersection avec l'axe horizontal هو petit d. هيدا petit d هون اللي هو 0,63 division على le grand D. Le grand D هو le nombre de divisions séparant deux crêtes consécutifs من الكورب 1 أو من الكورب 2. فينا ناخذهم من ال 1 أو فينا ناخذهم من ال 2. Le grand D هي ال X هون اللي كنا نسميها X تبعية البريود هي 1 2 3 4 5 هي 5 divisions. فإذا لطلع الديفازاج أنا بقسم بضرب 2π fois 0,63. بدي أذكر إنه 2π منين إجت؟ هي 5 divisions couvre une période. البريود هيدي 5 divisions اللي هي بيريود بتطلع منها البريود هي 2π راديان. يعني كل 5 divisions 2π راديان لأنه نحن بنعرف البريود على السيرك تريغونومتريك هي 2π راديان. ال 2π راديان هن 5 divisions. ال 0,63 divisions combien؟ فبيطلع عنا الفي كديفازاج en valeur absolue. فإذا en valeur absolue الفي هيدا 3 B أكيد I. الفي en valeur absolue بنطلع الفالور absolue de phi. طبعا الفي هون هي ذاتها دلتا في، الفرق بين الدو كورب يعني 2π fois petit d sur grand D. طبعا الجراند D هي هون 5 divisions يعني 2π fois 0,63 division sur 5 divisions. طبعا الديفيزيون ال 2π هي بالراديان. 2π هي بالراديان. طبعا دايما البريود correspond à 2π راديان. بيطلع الجواب الفي en valeur absolue .79 راديان. طبعا انا هون طلعت الفي من دون السيني بلس او موان، بس نحن ديجا مطلعين انه ال1 est en avance de phase، يعني الفي دو 1 par rapport à 2 حتطلع est égal à plus 0,79 راديان، لانه ال1 en avance de phase par rapport à 2، وفي دو 2 par rapport à 1 حتطلع moins 0,79 راديان اذا كان بدي يطلع الفي دو 2 par rapport à 1. طبعا هون بدي اذكر انه الان هي اليو جي، يعني في دو يو جي par rapport à UR ou I. في دو يو جي par rapport à UR او في دو يو جي par rapport à I، لانه اليو ار هي الايماج دو I. بينما هون هيدي هي الفي دو I par rapport à UG. طبعا انا عم حط بدل الاي هي بدل اليو ار اي. La valeur maximale, la pulsation oméga. هلا بدنا نطلع البulsation oméga. L'oméga هي 2π sur la période ou bien 2π fois la fréquence. فإذا il faut chercher la période. La période هي T égale X fois SH. X هي le nombre de divisions séparant deux crêtes consécutives اللي هي 5.
هيدي هي الاكس اللي رجعنا قلنا انه الاكس هيدي هي المسافه بين كريت وكريت او كرو وكرو. هيدي الاكس او الجراندي هي ذاتها تطلع 5 جراندي. فينا ناخذها من تحت كمان اونتر دو كرو، وفينا ناخذها من الزيرو نزله مع طلعه، وفينا ناخذ نص بريود ونضربها باثنين نفس الشيء. فاذا البريود T 2i, on cherche la période tout d'abord, T égale X fois SH. X هو le nombre de divisions séparant deux crêtes consécutives. والSH هي sensibilité horizontale اللي معنى اياها 6 معنى اياها هون 5 ملي سكوند par division. فإذا عندنا الإكس هي 5 divisions multiplié par 5 millisecondes par division. بيطلع عنا 25 millisecondes. بيطلع عنا 0.025 سكوند. هيدي هي التي. الأوميغا هي 2 بي sur T égale 2 pi divisé par 0.025 secondes. طبعا ال 2 pi بالراديان. 2 pi بيطلع 80 pi إذا قسمنا 2 على 0.025 80 pi radians par seconde. 80 fois 3,14 هيطلع عنا 251,2 radians par seconde. radians par seconde. هيدي هي البulsation أو الفيتاس angulaire. 3i la valeur maximale UM de la tension au borne de G. فإذا التنشن au borne de G اللي هي الكورب 1 بدنا نطلع الU maximale تبعيتها. تنطلع الU maximale بدنا نضرب طبعا الU maximale الU للجنراتور هي على الفوا 1. فإذا on multiplie Y1 يلي هي من الماكسيموم للزيرو يلي هي 1 2 3 4 divisions multiplié par SV1 يلي هي ذاتها pour les deux fois اللي هي 1. فإذا U maximale du générateur U maximale du générateur هي U maximale de la courbe 1. U maximale du générateur هي U maximale de la courbe 1 يلي هي Y1 fois SV1 sensibilité verticale 1. Y1 هي 4 divisions multipliées par 1 volt par division. بيطلع عنا 4 فولت. الU maximale de la courbe 1 خلصت. فإذا U maximale du générateur هي 4 فولت. هيدي هي الU maximale du générateur. U maximale du générateur. L'amplitude IM de I. question 4. L'amplitude IM de I. قلنا لحتى نطلع الامبليتود IM نروح على الكورب تبعية الريزيستانس. بنطلع الU maximale 2 يلي هي 2.8 فوا يعني Y2 فوا SV2 ومنها بنجيب الIM لأنه دايما الIM بنطلعها من الكورب تبعية الريزيستانس. فإذا 4I أول شيء بنروح على الU maximale de R. بنطلع الU maximale de R يلي هي U maximale de 2 de la courbe 2 اللي هي Y2 fois SV2.
طبعا بدي اذكر انه السنسبيليتي فيرتيكال هي قيمه الديفيجن على الاكس فيرتيكال، قديش قيمتها بالفولت، اللي هي 2.8 ديفيجن. هو عطينا على الجراف الاي 2 هي 2.8 من هون لهون. هيدي هي الاي 2 من هون لهون، هي اي 2. اي 2 طبعا الاي 1 قبل كانت من فوق من هون لتحت. هيدي اي 1 هيدي واضحه انها هي 4. بس في الكورب 2 اعطيكم هو القياس 2.8 ديفيجن multiplié par SV1 par SV2. 2.8 fois SV2 اللي هي 1 فولت par division تطلع 2.8 فولت. 2.8 فولت. هيدي اليو ماكسيمال دو ار. هيدي هي اليو ماكسيمال دو ار. طبعا هيدي اليو ماكسيمال دو ار منها بدنا نطلع الاي ماكسيمال. كيف نطلع الاي ماكسيمال؟ نطبق اي ماكسيمال يلي هي يو ماكسيمال دو ار sur R. طبعا U maximal de R هي 2.8 فولت divisé par 10 ohm. فبيطلع عنا E maximal égale 0.28 ampère. Écrire l'expression de l'intensité I en fonction du temps. On va écrire l'expression de l'intensité I en fonction du temps. ما تنسوا انه هو عطينا الفورمولا اليو جي. اليو جي عطينا اياها. هو عطينا اليو جي. فاذا اليو جي البارتي 4 لا سي بارتي سي بارتي 3 سي. طبعا نحن معنا اليو جي يلي هي يو ماكسيمال دو جي. هو عطينا اياها الفورم كوسينوس دو اوميغا تي. نحن بدنا نطلع الاكسبريسيون دو اي. فحتكون الاي à l'instant t كفورم alternative sinusoïdale I maximal cosinus de oméga t plus phi, phi la mine de I par rapport à UG. طبعا لأنه الفي de UG هي 0. الإي ماكسيمال طلعت معنا 0.28. فالإي à l'instant t حتكون كإكسبريسيون هي 0.28 ampère cosinus de 80 pi t plus phi de I par rapport à UG اللي هي moins 0.79. لأنه الفي دو إي هي في دو 2 par rapport à 1. طبعا شفناها بالقبل. 2 هي en retard بالنسبة لل1. 2 par rapport à 1 هي moins 0.79. بياخذ الفي دو إي par rapport à UG لأنه أنا عم طلع الإكسبريسيون دو إي. هي الإكسبريسيون دو إي. فإذا دو إي إيجال 0.28 أمبير فكوسينوس. ليش أخذتها كوسينوس؟ لأنه هو عطيني اليو جي على شكل كوسينوس. لو عطيني إياها سينوس بحطها سينوس. إي à l'instant t égale 0.28 ampère cosinus de 80 pi t moins 0.79 radian. هي الإكسبريسيون دو إي بالبارتي سي.
Partie 4, déterminer la tension UAB égale à UL aux bornes de la bobine en fonction de L et T. On va déterminer la tension aux bornes de la bobine. La tension aux bornes de la bobine, يعني هي التنشن UAB. Tension aux bornes de la bobine, هي UAB. À quoi est égale la tension aux bornes de la bobine en fonction de L et T? La tension aux bornes de la bobine, هي UAB égale à UL. Partie 4, UAB. طبعا هون البوبين هي بيرمو اندكتيف، يعني هي يو ال بس ما عندها ار، ففيني اكتب ار اي بلس ال دي اي سور دي تي، بس الار اي تيجال ا زيرو، فدغري بتطلع ال دي اي سور دي تي، لانه لا ريزيستانس دو لا بوبين ايجال ا زيرو. فيني اكتبها ار اي بلس ال دي اي سور دي تي، بس لانه يعني هون فيني احط بتي ار فوا اي بلس ال، بس اشطبها لانه ار اي تيجال ا زيرو، فبتطلع هي ايجال ا ال دي اي sur dt. بدنا اياها en fonction de L et T، مش L et DI sur dt، مش L et I، ف L fois D sur dt بدي اعمل ديريفي لل I، D sur dt بفتح الكروشيه on ouvre le crochet de I اللي هي 0,28 cosinus de 80 pi t moins 0,79. هيطلع عنا 0,28 هي كونستانت بتطلع لبرا، الكوسينوس حيصير موان سينوس، و80 بي تي سا ديريفي اللي هي اوميجا تي بتطلع 80 بي لبرا، فبتطلع اليو ال اللي هي يو ا بي، اليو للبوبين يعني يو ا بي ايجال ا يو ال est égal à moins 80 pi fois 0,28 L sinus de 80 pi t moins 0,79. طبعا ال 80 بي soixante-dix virgule trente-trois، يعني هون بده يطلع UAB égale UL، UAB égale à UL est égal à moins 70,336 L. ما تنسوا انه البي هي 3,14 sinus de 80 pi t moins 0,79. طبعا هيدي هي الاكسبريسيون لليو ال en fonction de L et T. بدو اياها en fonction de L et T. Inconnu L ou T en seconde. طبعا هيدا question 4. En appliquant la loi d'additivité des tensions et en donnant à T une valeur particulière, déterminer la valeur de L. فإذا هو طالب منا الطريقة، أعطيكم الميثود. En appliquant la loi d'additivité des tensions et en donnant à T une valeur particulière, donner la valeur de L. نرجع على السيركوي اللي فوق. On va appliquer la loi d'additivité des tensions اللي بيقول UAD égale UAB plus UBD. طبعا UAD هي UG égale UL plus UBD. هسه ناقصنا UBD منا مطلعينها، فإذا شو بنقول en appliquant la loi d'additivité des tensions. En appliquant la loi d'additivité des tensions, loi partie 5 d'additivité des tensions, طبعا ما ننسى انه هيدا السيركوي هو سيركوي سيري formé d'une bobine et d'un conducteur ohmique، يعني circuit RL. UAD égale UBD UAB plus UBD. طبعا ال UAD هي UG للجنراتور اللي هي معنا اياها كاكسبريسيون، وال UAB هلا من شوي طلعناها UL plus UR اللي هي اليو للكوندكتور اوميك. طبعا اليو جي معنا اياها واليو ال معنا اياها، واليو ار هي ار فوا اي كمان، اون فا رومبلاسي اي بار سون اكسبريسيون، يعني حيكون عندنا
UG égale UL plus UR. طبعا إذا بدنا فينا على جنب نكتب UR يلي هي R fois I. À l'instant UR égale R fois I. يلي هي 10 fois 0,28 cosinus de 80 pt moins 0,79. طبعا هيدي هي الاو ار على الانستان تي. طبعا ما ننسى انه هون كل التنشن والانتنسيتي هن سينوزويدال، يعني هون بيطلع 2,8 كوسينوس. فاذا الاو جي بنحطها او ماكسيمال دو جي كوسينوس اوميغا تي، هيك شكلها، ايجال او ال اللي طلعت معنا موان 70,336 ال سينوس. ليه سينوس؟ لانه ما تنسوا انه عملنا ديريفي للاي 80 بي تي او اوميغا تي موان 0,79 بلس او ار. الاو ار هي ار فوا اي اللي هي هون الاو ار. هيدي الاو ار بنحطها دغري بقيمتها 2,8 كوسينوس دو 80 بي تي موان 0,79. طبعا انا بدي اذكر هون انه عندنا سيركوي ار ال، يعني على طول الاي هي اون روتار دو فاز بالنسبه للاي جي. الاي جي في تبعيتها زيرو، فالاي في تبعيت الاي طلعت مو. هيدي هي الايكواسيون، ما بنكفيها كلها. هلا هو عم يقول en appliquant la loi d'additivité des tensions et en donnant à T une valeur particulière. هي une valeur particulière تاخذوها هي T égale à 0. وفيكم اذا بدكم نحن بدنا نطلع الفالور دو ال، الفالور دو ال. فيكم اذا بدكم تاخذوا ال 80 بي تي ايجال 0,79، بس هون ما بيمشي الحال، لانه اذا اخذنا هيدي ايجال 0,79 حيطلع هون 0، بتروح الاكسبريسيون اللي فيها ال. انا بدي طلع ال ما بستفيد شيء، فالاهين اني اخذ اوميجا تي ايجال ا 0. بقول له بور هيدي الايكواسيون هي فيريفيي كيلكو سوا تي بور اوميجا تي ايجال ا 0. تي ايجال ا 0 يعني معناتها تي ايجال ا 0 معناها اوميجا تي ايجال ا 0، لانه الاوميجا هي بدون ديفيرون دو 0 ضرب تي بتطلع 0. اكيد معناها انه ال 80 بي تي ايجال ا 0، لانه الاوميجا هي 80 بي فوا تي. اذا التي هي 0 فحتكون 80 بي تي ايجال ا 0. بنحط محل ال 80 بي تي هون، يعني هيدا هون بنحط محله 0، هيدا بنحط محله 0، وهيدا 0، وبنعمل كالكول. فحيطلع معنا او ماكسيمال دو جي. الاو ماكسيمال دو جي اللي هي 4 فولت، او ماكسيمال دو جي اللي هي قد ايه 4 فولت. فاذا هون الاو ماكسيمال دو جي اذا بدنا فينا نخليها 4 لانه طلعت معنا 4. كوسينوس دو 0 هي 1 فوا 1. كوسينوس دو 0 هيدي كلها بتطلع 1 égale moins 70,336 L sinus moins 0,79 plus 2,8 cosinus moins 0,79. خلونا نضرب 2,8 في كوسينوس moins 0,79 بس بدها تكون بالراديان. ان 1,97 تقريبا هون 1,97. وعندنا هون 4 égale moins 70,336 multiplié par sinus moins 0,79. اكيد وفي موان برا
à peu près 50 يعني هون حيطلع معنا moins 50 يعني plus 50 L plus 1,97 طبعا هون طلع عنا 2,8 fois cosinus moins 0,79 1,97 بياخذها لعند الكاتر. طبعا هون بدي اذكر انه الانجل بده يكون بالراديان، عم بحكي 0,79 راديان، يعني حيطلع عنا طبعا هون انا ححط كاتر هون، حاطلع اكتب هون اذا بدكم اخر شيء كاتر moins 1,97 égale à 50L. يعني l'inductance L هي 4 moins 1,97 sur 50. Zéro virgule 04 Henry. 4 moins 0,04 Henry. Ou 40 millihenry. Ou 40 millihenry. طبعا c'est la valeur de l'inductance L. طبعا وهيك بيكون خلصت البروبلم. طبعا هون بدي اذكر انه عندنا سيركوي RL، هيدا الاكزرسيس بيحكي عن سيركوي RL و E est en retard de phase par rapport à UG. دايما بالسيركوي RL الفي دو E par rapport à UG هي نيجاتيف.